Күндү доҕоттор, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка министерствотын аатыттан бу кэлбит аҕалар уонна ийэлэр күннэринэн итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн, бу чэрчитинэн Ньурбатааҕы оҕоҕо уонна дьиэ кэргэҥҥэ көмөнү оҥорор киин күрэхтэһии ыытар бу сүрдээх хайҕабыллаах үлэ диэн этиэхпин баҕарабын. Билэргит курдук, Ньурба улууһа биир саамай спортивнай улууһунан биллэр. Ол курдук, Ньурба сириттэн-уотуттан элбэх чулуу спортсменнарбыт тахсыбыттара. Георгий Балакшин, Владислав Андреев, Юрий Андреев, Василий Васильев уонна да элбэх чулуу уолаттар Саха сирин аатын улахан аан дойдуга көмүскээбиттэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онуттан бары билэргит курдук 2027 сыллаахха тохсус Саха сирин норуоттарын оонньуулара, спортивнай оонньуулара ыытыллыаҕа. Биһиги оттон бу үөрэбит Ньурба сиригэр бу спортивнай оонньуулар талыллыбыттарынан үөрэн-көтөн турабыт. Уонна оттон бу эһиги күрэхтэһэр күрэхтэһиигит таһымнаах үрдүктүк буолан аастын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бары спордунан дьарыктанан, оҕолоргутун үлэҕэ, үөрэххэ уонна спорка сүрдээх үрдүктүк, үчүгэйдик үөрэтэргитигэр баҕарабын. Махтал!